Puila khe yakung hamya wng rakha ta. Yakung hamya, kwlai yakung hamya wngmani ma pha hwnkhe kwsa wngkha kotorma. Nai se kiphilwi se changsukha. Ano kwsa no hwnkhe. Abo wngkha nai hamnai hwnkhe ani sir, sir Suron. Bo bini yak khe tabuk ani yong koibiraj no pus khaiwi nai ano bithi bokha. Bithi bokmani yagulo no kwsa bo. Tabuk aste aste hamkha. Tei sikonsa tongsu. Kwsa hamnai. Bo dikla nini kwsa wngmani? Abo khe aste khikrokni saka dora bo. Kwsa. Bo hai mane bisi mane nwng sal bwswk thongro bwswk kalai ma tongkha bisna o? Ang emni 1 bosor no ma kalai ma tongkha thongro. Ta bai khe. No je bemar manjak phuru nini sak sori rok bahai nwng thangwi himwi bachai rok wngya man? O bemar manjak phuru maya. Ekdom pa maya. Khati maya, kobwi maya, lori maya. Khichang kho chwng kwchang bai kha. Hwnkhe o bithi yongni yaktwi bithi ma bai kwsa tabuk hamwi kisa khati rok lori rok mankha ta. Hwnkhe abo yagulo hwnkhe tabuk yakung rok chwng ko jorao raksaui tongkha. Si, si ko soi chon chon ya bagwi. Abo khe ang tabuk bachai maya. Oneno bachana muchungo bachai maya. Bwkha ga oneno ani kha khamjang tongkha. Kuta. Hwnkhe ang nini koi Isor bisingno suri tongo. Nini chubachu nini dagijak baino ani sir Suron bai malaigwi ang omo khe chubajakha ba yong chwrai bai malaikha ani khuktwi. Hwnkhe belai belai kheno ang hambai ma rwo sir chwngno tei yong chwngno bithi berai rwphaima bagwi. Kwsa hama? Kwsa hama pura yakung yak maya kota. Ang bo kaisa bachai mana bagwi tabuk muchung tongkha. Aphuru kok rok saima pha se omo swk wngya khorang kwlaijak. Oneno mokol bo hayung kutung kutung bai se thwi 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 tongkha ta aphuru. Hwnkhe aphuru to swtwi bo tai continue swtwi tongo. Abo kunu swtwi muchungma bo saimanya, muchungya bo saimanya o jorao. Tabuk se swtwi muchungma saimano. Tabuk khe eko botol yarjak swtwi ma tongkha ta. Khinani wngkha khuna bo nokni borok kwrwi khe ba thongaro ma khikha. Kosto khe ang bo laijak twi no ma tongo ta. Nini Ani sajwk kwrwi sajla mangnwi tongo. Bwswk rok torbai? Masa madhyamik fail, masa hwnkhe 9 fail ta. Nini sinimung, nini mung khe? Butu Kumar Debbarma. Parani bumung? Parani bumung khe Somcharan Para. Omo bo block bo under o kwlai? Obo ani para hwnkhe tabuk Rasa Dosno kaio hwnkhe yani khe Belbari. Bo bolok laikha. Ang paithago hambai yaphano muchungo panda kotor motamuti khainai hinwi ang uansuk tongkha. Je ano ko nai phainai, je chubanai, je borok no bebak khobor tobor rwui ang kaisa ko panda kotor khainani ang waisuk tongkha hinwi nangkha ta. Ang ani kha bai ekdom kha bai khuk bai no ekdom hambai yaphano muchungo. Je ano nai phainai, je chubanai rokno ta. Ani khani hamjakmani yaphano muchungkha.